Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, arga taluh siap kautsahayang sida mawali degdeg ring kalih wuku ungkuran, malarapan negtegang pangargan krama tur nincapang produksi. Parindikan inucap kabaosang olih Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan risampun kapanggih Presiden Joko Widodo ring Istana Kepresidenan Jakarta. Dikutip dari kantor berita Antara, Zulkifli Hasan menjelaskan bahwa kenaikan harga telur Kakutus saking kantor berita Antara, Zulkifli Hasan nlatarang, maalnyane arga taluh ring kalih ungkuran mamargi sangkaning agengnyane pangarsan krama nenten masai ring produksinyane. Dane ngaptiang, waneng salama kalih wuku, arga taluh siap sampun kawaliang tegteg. Rencana inucap kalaksanayang malarapan ngwewehin kawentenan taluh siap. Silih tunggil pidabdab pangarsan taluh ngagengang inggih punika, kawentenan program bantuan sosial bansos majeng krama, silih tunggilnyane madaging taluh siap. Sane ngawinang pangarsan taluh dahat nincap ring makatah wewidangan. Zulhas maosang taler sampun manggih para angganing pangusaha taluh. Para pelaku usaha ngaptiang skema penyaluran bansos kalaksanayang periodik, mangdane produksi sida nagingin pangarsan krama. Manut Zulhas, katahnyane arga taluh ri tepengan mangkin 31.000 akilo. Dane ngaptiang sida nedunang arga taluh inucap mangda imbang, tur nenten meratin konsumen, nanging sida ngicenin pikolih taler majeng peternak. Bali Post nguningayang.